Ku munwa. Ngo mu ngo zacu dutere imbere, dutere imbere mu mirimo yose, dutere imbere, dutere imbere, imirimo yose ikore ku munwa, imifuko yose ikore ku munwa. Komine Ruyigi rero twarabonye abitanze neza gusumba abandi mu bice bitandukanye, ne twashaka uno munsi tubakengurukire. Abo nabo ni abantu batanu, siko ko bakoze neza bonyene, twese twarakoze neza, ariko twashaka dukengurukire abantu batanu kugira ngo n'abandi baze baboneye ko akarorero, baze baragira gute, baze barakora nabo. Ku mwaka uza tuzoshobora no gushimira benshi. Uwa mbere dukengurukira yitwa Ntirampeba Gerve, arongoye ishirahamwe ABG Burundi, akaba yashinze ishirahamwe microfinance Grosodeco, rikaba rikorera muri komine Ruyigi, ariko kandi arashinga iradiyo y'abenegihugu Agaseke FM. Yarahaye kandi akazi urwaruka rutari ruke rwo muri komine ya Ruyigi eka no mu zindi ntara. Urumva rero ko twashaka tumukengurukire, n'abandi bavuka komine baze bamurabira ko akarorero, yoshika ngaha tukamuha agashimwe, tukamukomera n'amashi menshi. Abakuru b'imitumba barabizi ko mu kwegeranya ibyo gushigikirana mu kibano twarabwiye ko uzoba uwa mbere ku mutumba, imitumba 24 namwe nazoronka agashimwe, akaba rero ari Kinyabwoya Isidore, ashike ngaha ndamwe tumukengurukire. Ewe uraguma gutyo rero mu bikorwa vya misi yose, akaza ajejwe agakora neza, hanyuma no muci ararima akongera akaza aravomera, n'abandi bazamubonera ko akarorero. Nawe turamukeje, tukaba tumuhaye nawe nyene akabahasha. Arongoye koperative Sangwe ya Rutimbura, akaba mu makoperative ari muri komine Ruyigi ari y'imbere gusumba izindi, nawe nyene mukomera amashi. Nawe nyene turamuha akabahasha kuko kumutera intege. Sinzi ko yoba yashitse ngaha, ataje twe dusaba chef de zone wa Bisinde azokamushikiriza aze hano.